Hor Hari Parvati. Hing khe Likha. Takhu rao, miya wo ang ro ni update phnuh ha nrao Sibraikhong ni puja khemo. Hing khe bangma brouh comment khenai tong je Sibraikhong, Braikhong to abo, nrao area tini yo khe totally pa berai phnuh nai. Hing khe jang bai cameraman no kabo jang phai di. Hing khe jang boro se taoh sra khe puja khe nai. Boro wo, boro khe, je matang puja khe phainai rao khe khe oro khe, hing khe jang bai khe blung nung tora ou. Hing khe ro tourist department bai khe ye, mungha haba lamo kroi. Hing khe jang bai khe puja khe phainai rao broi sikhla rao tong jasa nai ra. Kau souh ra nu. Nang le bro ni phai mi? Kanchanpur ni. Kanchanpur ni. Acha, hing khe ma khe phailai mi nang le? Sarung ya. Nung sara? Nung bo sarung ya? Acha, lachilai pai tong, mra chrai ha rao mi. Amo panda wo jang bangma phai tongnai tong. Hing khe jang bai khe skang phuh khe bo khe ka nai khlai ma sei. Himba taoh le, bo chaya ong thanng mi. Bai ni tham taoh le bo le ma ka si ya. Amo panda wo jang nai nai di. Hing khe jang khebu Mizoram. Hing khe jang khe Tripura ong ye tha. Arpho brang ni Mizoram ni government mote wo le bo no pho se Mizoram khoh sing ye tong ou. Hing khe jang tre phnuh nai nang no. Nang no phnuh nai hing khe jang bai. Porsai baro ni hing ye taoh wo, jang porsai rao snamlai pai tong ou. Borao nai nai di. Bol ya. Sa khosa phnuh da. Sa khosa phnuh da. Bo porsai rao jai jai khelai pai tong. Hing khe jang sung khna nai nai. Sa. Jang sa phera mama. Jang sa phera mama. Jang sa phera jang. Jang bai. Hing khe tini yo nang phailaimo le kman bo panda wo? Bo tini yo Sib rao tong baoh ye phailai mi chung, Sib, Chaturdoshi baoh ye, tini to parong nung ha, parong khe boro rao, bugri ni phailai ja mi. Miya wo khenai bai tini yo khenai le kma bre khe? Miya khenai rao khe brao ni khe miya wo, miya brao le tong ya, tong ya mani brao khe ri thanng ha na. Ang khe brao pho chini dol no mang khe ek loge phaipai mai ya, kchal sampha tong ba. Abo mo ye chung, abo chung khe tini dol wo phailai phi mi chung khe. Mam, mtui mthon bai khe puja khe nai? Bo chung khe Songrongma ni, Songrongma bai bo Songrongma ni branch, Moyol Chaudhary rao thoh bai. Hing khe tre song khnalai phi nai, Songrongma to ni. Hing khe jang burchouh rao tongpai ou, bura rao bai. Jang le mai khorang. Asa, jang sa nai ra. Achu nung le bro ni ching yo phai. Bro ni ching yo phai mklái. Ang le jang Longkai Valley Urian se. Longkai Valley ni? Longkai Valley Uria para. Uria para ni ne? Hing khe nrao le khruh suh kalai phainai rao le ro? Chung joma noi jona ka ou. Noi jona ne? Kma jat ma sok no tui ye phai mi? Bo chini Tripura rajyo ni bo Singbrekhong Isor tongmo zaga. Taoh bai le ang waitham phai ha. Abo yang bono betha khe maya ong ou. Waitham phaimo le bo ma tang Sibroto wo de phai na? Emne skang skang wo le emne phai ou, nai phai ou. Puja le ri ya, emne phai mna. Ang bo le puja khe nai bo palmai phi ya kho ba. Hing khe nung le kma aro Longkai Valley ni ching phaimo le kma Chaudhary de kma jat ma? Ajang Songrongma ni Chaudhary no. Kma jat ma podo tong? Chaudhary? Chaudhary no. Para Chaudhary. Moyol Chaudhary ya ne, Para Chaudhary. Para Chaudhary. Acha, nini mung khe? Ang khe Madorai. Madorai ne? Madorai Reang, bsa painji khe bsa. Ang khe aokchai ong ou. Aokchai phung ou ne? Ang bsi ma douh tai ha. Ama no bo tai yo, dikhin toima no bo tai yo. Ang dikhin toima poila taimo khe bo no aini Isor ni chingno. Bo no kma hing yag khe? Bo khe khe singam tai no puse phuh suhmo na. Iko suh sa khna ra. Jai Hor Hari Parvati. Hing khe bo khe suh khe songkho le suh nai ya da klái? Bo le Mahadev no topoisa khemo. Are, tini porbo thanng ba, porboto wo topoisa khemo se bo le. Songkho khe ama no, besi ba Mahadev no khe chung khe bo no suh ou. Abo khe mondri rao bo suh wo khe bo pho last wo khe koi Mahadev no se kathaoh khe bo moikrung suh khe pai ha. Bo bai no puja pai ri ou ne? Puja pai ri ou last wo. Bo bsa bosi rao kaha no bo ngrung? Bo le tongna do. Ang ro sibimo, ang le Mizoram se tong ou do. Jati ba jang wa aini mondri tong ou. Ang ro wa 85 sono sibi ha. Sambai kurnoi kaya kho kam ni mai ha. Akhe ajang tong phuh khe bo ang 35 bosor. Bo ba msih ni ngrung no khemo no hna msih no. Msih ni toima, dikhing toima no taimo. Emne nosto ong ya na le ar tongnai juk juk bo. Tong ou. Kong le bino dan khe ha. Acha, acha. Hing khe nini mung khe? Aini mung khe Madorai Reang, painji khe Msa. Khakchang ha khe nung sakhnarimo ni baoh panda wo. Hing khe chung tre phnuh nai ro ni location rao. Hing khe jang bai tre Damsora ni Choudhury nung khna bo. Hing khe malai phi ha. Hing khe nung le bro ni chini phai mklái? Longkai Haphai ni. Longkai Haphai ni. Hing khe, kma podo tong nung le? Ang khe Longkai Haphai ni secretary. Secretary ne? Nrao bsa brouh ka tini yo phainai rao? Tini yo chung gari thainai yo 16 jona kau. Hing khe miya wo puja khenai bai tini puja khenai rao le kma? Ada khe miya wo khe phi ou tini, ada khe tini yo khe nang khe tini khenai bai kma? Boro khe pau mi chung khe kchalmo thing yo tongmo thai chá thai bu ma ta ong tong panda wo chung chini Bru songrongma pthaoh hoite wo protek bosor wo chung khe phai ou boro wo, bosi bosi khe phai ou. Ang panda chung khe phungai yo khe ou, hokthu chakthu tongmai ya bibhinno zaga ni brouh phai na panda wo. Ro le tongthai cháthai le kroi na le ne nouh? Nouh kroi se ro le. Acha, Tripura haste ni government no, ba central government no kma samchu je, bangma brouh ro sudu Tripura ya, Kolkata ni tre tre phathar ni brouh pho no ro phai ye naithao. Himba ro tini lasing ye muha development khe ya mon ta tei wo. Abo no le kma samchu no? Abo no khe chung Tripura government no ma samchumo khe bo se, jahate chini Bru ni bo hathái kchuma Sibrai khong porompora chini tong saphaimo. Abo no tini lasing chini Tripura government mkoih bai kaham khe nai hing ya, abo no kaham khe nai hing ya nai, jahate chung no bibhinno zaga ni hakcha hakcha ni phainai rao pho ro wo tongthai cháthai khe tongmai khe chung holang ai ye bo no pu dan de pu se tongmai naima, abo no chung saing ou. Jahate chung no kaham khe boro wo bebostha khe ri nung thou. Hing khe, nini mung khe kma hing ya? Aini mung khe Ramoni Reang. Ramoni Reang. Jang bo pa tongnai rao nini, nrao bai pa phainai rao? Acha, acha. Hing khe jang bai, phnuh phinai pura boro ni, hing ya wo gbangma sanai tong ba, bo naimchunai rao no. Hing khe jang bai khe tong ou, boro khe nouh steh ha khe lingla thai tang le tang tong ou. Hing khe aboro khe aro bsing yo keha Bible porema rao pho tong ou. Hing khe bodei khe se blung ong ye tong ou. Takhu rao, bo Sibrai khong gbangma brouh no phai ye naithao himba, ro wo naithao nuhthao maha pho khe ya mon ta tei wo se, bodei khe blung tukhloh ye tong ou. Ang bo panda wo nai nai di. Bo boro khe mai cháthai dei khe sa ruh ye tong ou. Bodei khe se bo Sibrai khong ni, je boro ni area ni je tongmungma, ong khe ro ni naithao nuhthaoma le maha pho asuh, naithao nuhthao government ni yo khe ya khou himba, gbangma brouh no phathar ni brouh no phai ye naithao bo no. Tini lasing ye bo no, snam tongmo rao akhe kroi khou. Hing khe jang khaoh ba le Mizoram, hing khe jang khe Tripura khe ye no ong ye tong ou. Abo ni bo panda wo taoh sra khe puja cheng sa nai, hing khe bo puja chengmo rao no nang no phnuh nai, joto no khakchang phi ou.